Hôtel Éternité. Ici, une affiche qui scintille, poème vrai, comme un cliché de cinéma. Je choisis la porte la plus éloignée du décor de paille pour attendre l'odeur de sel et labourer le sol de mes pieds fatigués. Je ne vois plus de fin du monde, ni de tombe pour l'amour, ni rien de nostalgique. Je pense au tigre qui parcourt l'immensité de son territoire, tandis que je reste là, figé entre le ciel et la terre. J'ai écrit sur la mort. J'ai laissé dormir mes papiers sur le tapis d'une chambre, puis d'une autre. J'oublie de respirer. Les rideaux sont lourds, tels de grands miroirs embués. C'est l'autel du paradis de l'austérité. Je plie sous les pas des êtres lorsque la nuit avance, sans défaut ni trace de maladie. Pourtant le désordre est perceptible. Juste une seconde de mystère a plané sur la ville aujourd'hui. Et maintenant, je dois fixer l'écran du téléviseur et m'attacher à l'idée de ne plus repartir. À Mexico, à la Nouvelle-Orléans, près des cimetières, des coiffeurs de famille, à l'ouest des oiseaux, près du fleuve, tout près de ma vie secrète et entière. Je descends dans une caverne dorée. J'habite la piscine à l'odeur muette, sans que ma peau, mon cœur ne se transforme, parfaitement adapté au silence artificiel. Je pourrais cueillir des œillets de plastique, voir l'ordre du jour écrit sur un tableau et reconnaître le rire de personnes qui frôlent mes bras. Parfois le lit est large et je rêve d'installations étranges dans le champ de ma réalité. Souvenirs de guerre, épinglés sur le mur derrière l'homme déprimé dans son abri. Le combat se termine dans une vision à fendre l'âme. Je dis prier pour être seul. Il m'offre la clé de la chambre à l'icône défigurée. Assise au bord du lit, comme au creux d'un paysage, déterminée à durer, j'ouvre le livre du sommeil, je m'attarde un peu sur le chapitre de l'amour. Le crayon roule dans ma maison de passage. Ici, un moment de beauté, sans lointain, des yeux surpris par le ciel.